Constitution imatanthauzidwa with influence of political loyalty. Anthu opanga lamulo like judges amayikidwa mipando ndi anthu andale. Makhoti amayendetsedwa komanso kuchitidwa fandi ndi boma. Of course majaji amayenera kukhala independent. Komabe zimene tikuona masiku ano makhoti ali manja mwa Chakwera. Posachedwa jaji wa MCP Madaliso Chimwaza anagamula kuti Bushiri atumizidwe ku South Africa. Unfair judgment of the century. Akuluakulu Pompeo anaba mabiliyoni a fertilizer ndi utawala wa South Africa. Priska Pandagaga anaba mabiliyoni a boma. Former Inspector General George Kainja 30 million. Nduna ya Chakwera Kezi Sukwa 20 million plus benzi kuchokera kwa SADA. Cousin wa Chakwera anagula fertilizer ku Bushiri. Makhoti akanakhala chilungamo anthu onsewa akanamangidwa. Few weeks ago Vitumbiko Mumba anali ndi msonkhano ku Mzimba. Anafunsa kunena kuti Chimwendo Banda wamanga hotel dwa kwambiri ku Salima, ndalama wazitenga kuti muzaka 4. Munthu ameneyu amagwira ntchito ngati kalaliki kwa division. Ine sinagwirepo ntchito kuboma kaya kuli moseko. Ntchito imene ndimagwira ine ndimagwira ntchito ku Chipiku. Anali mnyamata wa Young Democrat ku UDF. Kuchokapo amalikira mabasi ngati mbusa. Lero from nowhere ndi billionaire. Ndalama wazitenga kuti. Prophet Bushiri ali ndi makampani, migodi, komanso ma investment osiyanasiyana. MCP kuyambira kale imadanda anthu olemera. That is why akulumikiza ndi South Africa pofuna kuthana ndi Bushiri. Jaji Madaliso Chimwaza amapezeka m'mamitingi achipani. Amakonda kuweruza milandu ya opposition. Makesi Norman Chisale, Gangata ndi ena onse amene amachititsa mantha amapita kwa Chimwaza. Tinene zoona pano kunena kuti Chief Justice Nzikamanda is politically motivated. Nthawi zambiri amapita ku State House kuwacheza Chakwera. Akupezeka ku mamitingi a MCP. One of the useless Chief Justice in Malawi. Inu Andrew Nyirenda ndi ma Chief Justice ena mbuyo samapezeka mamitingi achipani. Nzikamanda ameneyu akupezeka ku State House kupanga mamitingi a GCC ndi MCP. Akuti akadzabwera chisankho iyeyu adzawathandize kuwina mlandu. Usamale kwambiri kamudala iwe, chifukwa ukachita masewera ubweretsa nkhondo m'dziko muno. Inu taonani budget ya chaka chino office yake yapatsidwa 32 billion. Supreme Court 1.2 billion. High Court and others 9.2 billion. Tikafufuza bwinobwino ndalama zimenezi zakukhala papepala. Majaji akapita ku field sakulandira allowance, akudya pachimirire, kusowa mafuta, komanso ena akugona mgalimoto kusowa ndalama yolipira loji. Akuluakulu Lazarus Chakwera anatinamiza fertilizer 4,000 nkanthu. Wakhala kunama za Bleaching Foundation. Posachedwa amayimba nyimbo yokhuza deal ya mafuta ku Dubai. Akuti government to government contract. And now wanamiza majaji kuti apatsidwa 9.2 billion. Ndetu kudabwa kuti parliament inalengeza bwinobwino majaji aku Supreme Court takupatsani 1.2 billion. Iwe Chief Justice 32 billion. Komanso High Court and other court 9.2 billion. Chodabwisa anthu amenewa akapita ku field sakupatsidwa allowance, akudya kuchimirire, kusowa mafuta mgalimoto, komanso ena akusowa ndalama yolipira kuloji. Majaji ambiri akuvutika amene akusangalala ndi Madaliso Chimwaza komanso Chief Justice atumidwa ndi MCP kuti athane ndi opposition. Ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Norman Chisale anagwira ntchito ndi Mulunzi, Bingu, Peter Muthalika. Nzosachita kufunsa atapezeka ndi chuma. Chimwendo Banda amalikira mabasi, lero ndi billionaire, koma makhoti angokhala chete. Ndiye timanena kuti mukachoka mboma milandu imene mugamula idzaonikidwa kawiri.
Prophet Bushiri anapezeka osalakwa. Apolisi ku South Africa anamuchita kriye pa nkhani ya laundering. Lero mukufuna kumutumiza South Africa pa zifukwa za ndale. Prophet ameneyu anangoyankhula pa wailesi ya Zodiac atafunsidwa kuti mukuona bwanji chuma cha dziko lino. Iye ananena kuti chuma sichili bwino, chili pawesi. Basitu MCP kupanga plani ndi kumutuma Madaso Chimwaza kuti amugamule iyeyu apita South Africa. What is this? Mbuyomu pamene amakhala umeneko Mazulu anamuopseza kufuna kumupha. Tikukumbukira leader of South Africa Civic Organization anauza wailesi ya Sabiki Bushiri sakumufuna achoke mdziko lawo. Lero MCP ikufuna kumutumiza komweko kuti akaphedwe. Pajatu anthu amenewa system yawo ndi yakupha. Diki Matenje, Abati Muwalo, Saulo Chilima. Ndikunena pano akulimba ndino Manchisale komanso Bushiri. Kodi angoni anakulakwirani chani no MCP? Koma amene amafika ku mzuzu woyendetsa ndegeyo sadathe kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mene inalili ku mzuzuko. Ndipo anawauza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe. Vitumbiko Mumba anasola 1.2 billion ku Sea 20. Esen Hoankaka anaba $1 million ku Dubai. Osewa sakumangidwa chifukwa tikudziwa Chief Justice ndi majaji ena ali nkhwapa mwachakwera kama Jegete, Data Simvalo komanso Chimwendo. Amangu atuma kuti lero tikufuna mumuzuze Alfred Gangata, Yeremia Chihana Kamulepo Kaluwa akhale kundende masiku 4 muachite delay mabero zikamanda akamva zimenezi kuchokera kwa Chimwendo kama Jegete amangomvera ngati chitsiru. Akuluakulu kunena zona amalawi atira chikhulupiriro ndi ma judgment. Chief Justice ameneyu akuteteza Nyamata Zikwanje, akuteteza Smartmatic. In addition to that, akuteteza boma la chitsiru la Dr. Lazarus Chakwera. 2020 makhoti anagamula kuti Malawi Electoral Commission ikhale audit. Lero 2025 khoti lomwelo likuteteza Smartmatic ndi Anabel John Tembo amene akukaniza audit. Can you see what I saw? Mdziko muno mukabuka ziwawa oyambisa ndi Meki, Chief Justice, Anabelo komanso Jezebel. Ndiye kuti thumba la fereleza 50 kg nkuligulitsa kwa aliyense pa mtengo wa 4,000 mkanthu. Kodi pamene pasipali bwino? Kodi mukuniva ine kumtengo uko? Eya. Namumva wina akuti koma pamepo. Ndiye kuti thumba la fereleza lija 4,000 mkanthu pamene pali bwino twali. Pali bwino wani?